Gadewch i ni weddio. Diolch yn y ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn diolch i ti am bob un cyfle ni'n gallu dod at y ti ac yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw ni'n cyflwyno'n hoedfa i'th ofal di yn gofyn i ti fendithio yr oedfa hon y bydd dy ysbryd di ar waith yn rymus yn ein plith ni ac ar hyd a lled ein gwlad a gwledydd y byd. Tyrd lawr un plith o Dduw, trig ar hawrth ddim. Bendithio ni unwaith eto. Ni yn gofyn ti roi ffydd i ni ddisgwyl wrth i ni alw arna ti, i ddisgwyl y dyddiau gwell, i ddisgwyl dyddiau o dywalliad ysbryd arnom. Felly o Dduw, ni'n cyflwyno'n hamser nawr ac yn gofyn i ti i bendithio ac i ddiogelu'n hamser. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch i ni ddarllen o lyfr y Salmau, Salm 121. Dyrchafa fy llygaid i'r mynyddoedd o'r lle y daw fy nghymorth. Fy nghymorth a ddaw oddi wrth yr arglwydd, yr hwn a wnaeth nefoedd a dear. Ni ad efe droed lithro ac ni hina dy geidwad, wele ni hina ac ni chwsg ceidwad Israel. Yr arglwydd yw dy geidwad, yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheilaw. Nith deri yr hael y dydd na'r lleiad y nos. Yr arglwydd ath geidw rhag pob drwg. Efe a geidw dy Enaid. Yr arglwydd a geidw dy fynediad a thyfodiad o'r pryd hwn hyd yn dra gywydd. Byddai bendydd Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, gadewch ni edrych ar y salm honno, ar 5 adnod, Salm 121 ar 5 adnod. Yr arglwydd yw dy geidwad, yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheilaw. Wel, wedi ni edrych wythnos diwethaf ar y ganfed salm. Salm arbennig iawn, salm cyfarwydd iawn. Ac yna yn teimlo yr awydd honno i edrych ar Salm 121, salm arall sydd yn sefyll allan fel perl. Ac mae yna gyngor yn llifo drwy'r holl salm yma unwaith eto. Cyngor i bob un ohonom ni, beth bynnag yw ein cyflwr ni. Pa bynnag gyflwr ysbrydol i ni ynddi ar y funud. Hynny yw, os i ni wedi credu ers blynyddoedd, siwr o fod byddwn ni yn tybio yn sicr fod na lawer, os nad y mwyafrif llethol, o gredinwyr ers blynyddoedd yn troi yn gyson yn ôl at Salm 121. Ac eto, efallai rhai sydd newydd o di gredu yn gallu ffeindio darganfod perlau, pethau sydd yn dod â bendydd mawr i'r Enaid. Ac yna rhai sydd yn ceisio sicrwydd cadwedigaeth, ceisio dod yn Gristion. Hefyd, mae yna wersi yma ar eich cyfer chi. Hefyd, dyna her gall yr ysbryd glân ei osod ar Enaid rhywun sydd yn gwrthryfela, hyd yn oed, ond nid yw hwnna'n bosib. O blith rhai, falle fydd yn gwrando ar yr oedfa hon, efallai ddim yn awyddus i wrando, ond yno'n gorfod am ba bynnag reswm. Ac yn gwrthryfela. Ac mae yna her fan hyn yn y salm unwaith eto i rai fel chi. Wel, geilw arnom, reit ar y dechrau, i ddyrchafu ein golygon i fyny tuag at yr arglwydd. Grandewch ar y 2 adnod gyntaf. Adnodau mor gyfarwydd, dyrchafaf fe llygaid i'r mynyddoedd o'r lle y daw fy nghymorth. Fy nghymorth a ddaw oddi wrth yr arglwydd, yr hwn a wnaeth nefoedd a dear. Dyna chi gyngor. Cyngor i bob un. Be bynnag yw ein cefndir, ein cyflwr, cyngor arbennig. Dyna ateb i bob un ar gyfwng. Pryder sydd yn pwyso nhw'n efallai. Falle bod yna rhai yn gwynebu rhyw dreialon, rhyw ofnau, rhyw bryderon sydd yn pwyso'n drwm ar eich Enaid chi. Ar gyfwng fwyaf falle bod chi wedi wynebu. Wel, dyma i chi gyngor. Dyrchafwch eich llygaid tuag at y mynyddoedd. Dwi ddim yn gyngor gwag. Yna lot o gyngor yn cael ei rhoi dydde hyn ond oes. Pobl yn dod ac yn mynd i rhoi cyngor i chi ac eto i chi meddwl dyna i chi gyngor gwag. Does dim llawer o swmp tu ôl i'r cyngor, ond nid felly fan hyn. Cyngor ydyw sydd wedi profi'n werthfawr dros y canrifoedd. Canrifoedd a chanrifoedd o flynyddoedd o bobl wedi derbyn y cyngor yma ac ddim wedi methu. Mae'r cyngor yma wedi profi amser, blynyddoedd amser. Mae e wedi sefyll yn gadarn. Mae e wedi bod o fydd i sawl Enaid. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych
trosolwg ar y Salm, Ceidwad cadarn yn gyntaf, yna Ceidwad yr Enaid, ac yna'n olaf yn drydydd, Ceidwad tragwyddol. Wel, yn gyntaf, Ceidwad cadarn. Salm sydd yn llawn gobeith. Yn rhedeg trwy'r Salm yw'r thema fod yr arglwydd yn ein cadw ni. Dyma i chi beth sydd yn rhedeg trwy'r Salm. Mae'r arglwydd yn ein cadw ni yn ddiogel. Am geidwad cadarn sydd yn cael ei ddisgrifio fan hyn. Am gyngor doeth yn gyntaf i ddyrchafu'n golygon tuag at yr un cadarn yma. Os ych chi'n mynd i droi at unrhyw un am help, yna trowch at rhywun sydd yn gallu helpu o leia. At bwy arall byddwch chi'n mentro troi. Pan ych chi'n sôn am arweinwyr gwledydd y byd, ych chi'n meddwl, fydden ni'n troi at nhw am gyngor? Dwi ddim yn siŵr iawn. Falle byddwch chi'n mynd am rhyw gyngor a rhyw fater ariannol, a dwi ddim yn siŵr am hynny bellach. Ond ar ba fath o gyngor fyddwch chi'n mynd iddyn nhw, neu gwleidyddion, neu'r heddlu, neu pwy bynnag yw nhw. I bwy byddwch chi'n troi, at bwy byddwch chi'n gofyn am help ar gyfer pryderon bywyd. Nawr, wrth gwrs, efallai bod yn fater meddygol, a byddwch chi'n mynd at y meddyg, neu at nyrs, neu beth bynnag, a byddwn nhw'n gallu rhoi rhyw fath o gyngor i chi. Ond y materion pwysica bywyd, a materion yr Enaid, at bwy fyddwch chi'n troi? Wel, os chi'n mynd i droi at unrhyw un, ewch at yr un cadarn. Am gyngor, i ddyrchafu'n golygon tuag at yr un yma sydd yn gadarn yn holl bwerus. Chi sydd dal heb bwyso ar yr arglwydd, dyma chi gyngor i chi. I droi at hwn, i droi at yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r cyngor. I'r Cristion pan yn wynebu treialon, dyma gyngor i ddyrchafu eich golygon o'r treialon. O'r treialon i chi'n ei wynebu ar y funud, tuag at yr un sydd uwch y cyfan ac yn abal i roi cymorth. A dyma'r broblem i Gristion efallai. Ni'n gwybod hwn, ni'n gwybod yn iawn beth i ni fod i wneud, yng nghanol pryderon, yng nghanol ofnau, a'r rhagluniaethau caled efallai. Ond ni'n gwybod bod ni fod i ddyrchafu llygad tuag at y mynyddoedd, tuag at yr arglwydd. Ond yna yn anghofio i'w wneud e, neu yn anghofio sut i'w wneud e. Ond am ofyn i'r arglwydd i'n helpu ni, yn ein dryswch ni, i'n helpu ni, gyda'n diffyg cof ni, bod ni'n anghofio mor aml i ofyn i'r arglwydd i'n helpu ni i ddyrchafu ein golygon tuag ato ef. Ond efallai nawr, chi sydd yn yr argyfwng fwyaf oll, hynny yw dan bwysau euogrwydd pechod. Dyna i chi. Dyna chi argyfwng yr Enaid. Argyhoeddiad o bechod. Dyna chi boen o'r mwyaf yw ymwybyddiaeth o euogrwydd. Does dim i gwaith. Mae cydwybod euog yn rhywbeth poenus iawn. A chi ddim yn gallu ffoi ohono fe nag i chi. Falle'n trio ffoi ond yn methu, ac mae'n pwyso'n drwm, mae'n gallu peri chi deimlo'n sal yn gorfforol hefyd. Ond pan trwy waith yr ysbryd glân, i fod yr Enaid wedi cael golwg ar gyflwr yr Enaid. Dyna'r broblem yma'r mwyafrif o byd yn heddi. Dyn nhw ddim wedi cael golwg ar eu heneidiau nhw. Does dim syniad ganddyn nhw beth yw cyflwr eu heneidiau nhw. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n iawn. Maen nhw'n meddwl bod yr Enaid yn ddigon glân. Os nhw'n credu mewn Enaid, maen nhw'n credu bod eu bywydau nhw'n ddigon da. Ond pan mae'r ysbryd glân wedi rhoi cipolwg i'r Enaid ar ei wir gyflwr e, ac hefyd wedi rhoi golwg o fawredd a pherffeithrwydd yr un yr ydym ni wedi tramgwyddo. Ond dyna ble mae'r broblem yn dechrau. Dyna ble mae'ch problem, dyna ble mae'ch argyfwng chi yn dechrau. Pan ych chi'n dechrau gweld rhyfeddod y diwdod, yn dechrau gweld y creawdwr fel barnwr, ych chi'n dechrau gweld yr arglwydd, a mae'r hyn yw chi'n cael cipolwg o'i sancteiddrwydd e, ac yna mae hyn wedi goleuo i chi eich Enaid chi, a'ch pechod chi, ac ych chi'n nawr yn teimlo. Mae'r boi nawr yn llethol ar y degau. Mae yn eich llorio chi. Mae yn peri i chi deimlo yr ymdeimlad yma o anobaith. Lle nad oes na leddfu'r boen, y cydwybod eog yma. Mae'n pwyso mor drwm, lle nad oes ffoi ohono. Efallai eich bod chi am gyfnod yn ceisio llenwi eich meddwl a'ch diwrnod a phethau eraill. Chi'n trial peidio meddwl gormod am y peth, mae'r pwysau yma ar eich Enaid chi, ar eich calon chi, mae'n tynnu chi lawr, ac yna mae'r ofnau, a'r ansicrwydd, yr anobaith, yr euogrwydd,
Yr argyhoeddiad, bwlch yr argyhoeddiad, mae'n brofiad ofnadw ac i rai mae'n para amser hir i eraill cyfnod byr, ond be bynnag yw mae'n brofiad ac mae'n brofiad hanfodol. Mae rhaid i chi fynd trwyddi, ond mae'n anodd. A pan mae'r ysbryd ar waith, dyma beth sy'n digwydd. Mae'r aniddigrwydd yma, chi'n anfodlon gyda'r byd, ond i chi'n rhedeg at y byd. I chi'n gweld gwacter y byd, ond i chi'n meddwl mae'r byd yn mynd i helpu chi anghofio am y boen. A chi'n ceisio llenwi'ch dydd a phethau eraill. Ond mae'n dod nôl a nôl. Efallai chi'n troed gyfeillion at ffrindiau yn y gobeith bod e'n lleddfu'r boen i chi'n trio mynd allan am y noson. Falle trefnu gwyliau, gobeithio byddwch chi'n teimlo'n well. A bod e'n delio gyda'r boen a'r gwacter yma. Ond na, chi di methu, mae'n dal yn dod nôl. Chi'n troi bleserau, falle at gwaith. Tro ar ôl tro mae'r boen yn dod nôl. Ac yna falle bod e'n cynyddu. Falle bod rhywun yn gwybod rhywbeth yn mynd trwy'r profiad yma nawr. Mae Cristnogion yn gallu tystio hyn. Fe fydd Cristion sydd yn rhoi dystiolaeth yn cyfeirio at y cyfnodau yma. Wrth gwrs, bydd yna graddau gwahanol ar lefelau'r argyhoeddiad yma i'r enaid yn ei deimlo, ond fe fydd yno, yr adeg o'ch chi'n ofni ac yn teimlo'r ofn, y bedd ac ofn, y barnwr ac ofn eich pechod, ac yr ansicrwydd, yr anobaith yna. Ac yna fe ddaw bygythiadau'r gyfraith i gondemnio'r enaid. A mae'r cydwybod yn gweiddi allan, eog, ti'n eog. A pe bynnag i chi'n trio perswadio chi'n am falle bod mynd â ffrindiau. Mae rhai pobl yn mynd â bregethwyr a maen nhw'n dweud, na, mae popeth yn iawn, i chi'n berson neis, chi wedi mynd i'r capel, trwy'ch bywyd chi, chi'n canu'r emynau, chi'n darllen y Beibl, chi wedi bod yn yr ysgol Sul, chi'n dysgu yn yr ysgol Sul. Wrth gwrs bod chi'n iawn, wrth gwrs bydd Duw yn fodlon. A maen nhw'n trio lleddfu'ch cydwybod chi, ond yna chi'n mynd o'na ac i chi dal ddim yn siŵr. Dwi ddim yn lleddfu dim. Wrth gwrs dyle fe ddim, achos dyna'r ateb. Dwlu llwyr o'r peth yna, yr cyngor yna. Os oes rhywun yn rhoi cyngor felly i chi, pidwch â gwrando arnyn nhw. Ac yna mae'r bygythiadau yn cynyddu. Ond y cyngor yma'r salmydd yn ei roi i'r sawl sydd yn y cyflwr yma, yn mynd trwy bwlch yr argyhoeddiad. Ac yn wir, i bob un, y Cristion o flynyddoedd ac i'r ceisiwr, y cyngor bob tro, be bynnag yw'r argyfwng, dyrchafa fy llygaid i'r mynyddoedd, o'r lle daw fy nghymorth. Fy nghymorth a ddawodd i wrth yr arglwydd, yr hwn a wnaeth nefoedd a dear. Edrychwch i fyny, dyna be mae'n dweud, i ffwrdd o dreialon yr enaid. Nid gwadu hynny i ni'n sôn amdano, i chi wedi weld e. I chi wedi brofi fe, dydyn ni ddim yn rhedeg i ffwrdd ohono fe, ond be mae'n gofyn i chi wneud yw i ddyrchafu eich llygaid i fyny nawr. Edrychwch i fyny tu hwnt hyn oll, tuag at yr un sydd wedi creu y mynyddoedd. Yr un sydd i'w chlaw pob dim. Nawr, wrth gwrs, dydyn ni ddim yn edrych tuag at y mynyddoedd o ran y mynyddoedd, ond ni'n edrych tu hwnt i'r mynyddoedd, i'r un a greodd y mynyddoedd, i'r un sy'n fwyn na'r mynyddoedd. Dywed Spurgeon, edrychwch i fyny gyda gobaith. Wrth edrych i fyny, mae yna elfen fan hyn o edrych yn obeithiol. I ffwrdd o'ch pechod, i ffwrdd o'ch argyfwng chi. Edrychwch i fyny yn llawn gobaith, gyda disgwyliadau. Dyna fath o edrych i ni'n sôn amdano fan hyn. I chi'n edrych i fyny gyda disgwyliadau, dyheuadau, gyda hyder hyd yn oed. Mae yna hyder fan hyn, dwi'n edrych i fyny. Mae yna un y gall fy helpu. Hyder gan mae edrych ydym tuag at yr holl alluog. Nawr mae Satan. A mae e am gadw pob un ohonom rhag gwneud hyn. Mae am rwyso'r Cristion yn sicr. Mae am gadw'r Cristion yn edrych tuag at i lawr, tuag at i hun, ac nid at i waredwr. Os gall Satan wneud unrhyw beth, dyma un peth fydd am wneud, yw i dynnu'ch golygon oddi ar Grist, oddi ar ei fawredd, ar ei brydferthwch. Bo chi'n colli'ch cysur chi yng Nghrist. Ac felly'r ceisiwr hefyd, fe ddaw Satan a phob math o dactegau i gadw'r enaid rhag dyrchafu ei lygon at Grist. Dyna be fydd Satan am wneud, fydd am rwystro chi rhag clywed am Grist yn y lle cyntaf, ond os yw y methu felly, fe fydd am eich rwystro chi rhag ganolbwyntio ar y peth, fydd yn dod â pethau eich meddwl chi, fydd yn dod â pob math o berswad, temptasiynau ar eich traws chi, eich temptio chi gyda rhywbeth sydd byddwch chi'n meddwl byddwch chi byth wedi troi cefn arno. A mae'r cyfle wedi dod i chi cael profi rhyw bechod, neu rhyw brofiad, neu beth bynnag yw, rhyw bleser. A mae'n dod â'r temptasiwn, falle gwaith hyd yn oed. Ond nid yw'n gallu gwneud hyn, falle bod yna rhyw swydd a rhyw gyfle ydych chi.
Ond yn gwybod bod hwn yn mynd i fod yn niweidiol i'r Enaid, sawl Cristion sydd wedi dinistrio i proffes trwy ddewis y swydd anghywir. Trwy ganiatáu i weithio ar y sil heb un o'n meddwl, mae'n peth adiw hwn yn rhywbeth sy'n rhaid i fi wneud. Ac yn falch o'i wneud. Sawl Cristion sy'n torri'r sabath. Tybiwn ni, byddwn ni ddim yn allan o'i le i ddweud y mwyafrif llethol. A mae Satan yn llwyddo yn diwe. Mae'n llwyddo i ni i dynnu'n golwg oddi ar Grist. Ond i'r ceisiwr, fe fydd yn neud hyn. Os ych chi yn ceisio dod yn Gristion, fydd yn dod â temptasiynau ar eich traws chi. Rhwystrau ar eich traws chi. Amheuon, fe fydd yn sibrwd amheuon i chi. Fydd yn neud i chi amau. Dilysrwydd yr efengil. Gwerth yr efengil. Fydd yn dod â pob math o bethau. Fydd yn dweud, wyt ti'n cofio'r Cristion yna? Dyna chi rhagrithiwr. Os wyt ti'n mynd fel nhw, fel fyddi di, rhagrithiwr. A fydd yn dod ag amheuon i chi. A felly pam fod y Salmod yn dweud wrth ni edrych i fyny? Gan mai yno wrth edrych ar ein ceidwad, i ni'n gweld hefyd ei bwrpasau ef wrth edrych at y mynyddoedd, at yr arglwydd. Mae'n atgoffa ni am bwrpasau yr arglwydd. Cawn weld ei briodoleddau ni'n cael ein hatgoffa am sut un yw Duw. Ei addewidion sydd yn ddigyfnewid. Wrth edrych i fyny, ni'n cofio, mae addewidion yr arglwydd yn ddigyfnewid. Maen nhw mor sicr. Ni'n gweld y cyfamod sydd wedi cael ei osod fel mae'r ymenydd yn dweud, cyfamod hedd, cyfamod cadarn yw, ni sifil o'i le, nid ie a nag yw, cyfamod gwir, ni chyfnewid i'r chwaith, maint ei pla daw tyrfa i ben ei taith. Dyna chi gadarn. Ac wrth edrych i fyny, ni'n cael ein hatgoffa am addewidion Duw. Nid yw yn gallu torri ei addewid. Ewch i'r ysgrythyr, ewch at yr addewidion ac atgoffwch chi o hyn. Nid yw'r arglwydd yn gallu torri un o'i addewidion. Dyna be mae gair Duw yn dweud wrthon ni. Felly wrth yr chafu ein llygau tuag at y mynyddoedd, beth i ni'n neud? I ni'n edrych at yr arglwydd, ond i ni'n cofio sut un yw e. I ni'n cofio am ei fawredd am ei briodoleddau am ei addewidion am ei gyfamod Ac wrth yr chafu ein golygon canolog ar ryfeddodau a mawredd ei ragluniaethau ac am weld ei ffyddlondeb mae'r holl beth wrth edrych i fyny am olygfa, wrth droi'n golygon i ffwrdd o'n pechod, y faich drom sydd ar ein hyneidau ni a be ni'n gweld? Ni'n gweld Crist, a gweld hyn o llawnaeth drosom ni. Wrth yr chafu ein llygau tuag at y mynyddoedd, ni'n cael golwg ar y gwaredwr hefyd yn dydyn ni, ar ei fywyd ei fywyd perffaith ar y groes yno fe wisgodd goron draen. Yr oedd wedi lledaenu ei freichiau, yr oedd ei ddwylo wedi cael ei hoelio, fe lifodd y gwaed, fe gafodd ei gosbi, fe ddath y tywyllwch. O, dath i gofaint y tad lawr ar y map ac yno dioddefodd gosb yn ei lle ni. Dyna beth ni'n neud wrth i ni ddyrchafu'n llygau tuag at y mynyddoedd. Beth ni'n neud? Edrychwch at Grist. O'r chi sydd yn gwrando. O, byddwch chi'n gwrando, tra bod cyfle, codwch eich pen, eich llygaid, at yr un sydd yn abal i ddelio gyda'ch holl dreialon, eich holl bechodau. Efallai bod chi wedi gwanobeithio, meddwl pwy all helpu. Falle chi'n ffeindio fe mor anodd i faddau eich hunan, ac yn teimlo'r pwysau ogrwydd yn llethol. Ond yna chi'n clywed am un sydd yn llawn trigaredd, yr un sydd yn abal i ddelio a phob un pechod, pa bynnag mor erchyll yw'r pechod. O, mae'n addewidion diri cadarn sicr, pwyswch ar hwn. Hebreaid 4:16 am hynny. Awn yn hyderus at o'r seddfaint y gras, fel y derbyniom drigaredd ac y caffom ras yn gymorth cyfamserol. Dyna chi addewid, dyna chi adnod yn Hebreaid. Am hynny, awn yn hyderus, dyna beth yw dyrchafu fy llygau tuag at y mynyddoedd, i ni'n gallu edrych yn hyderus. Pam? Yr arglwydd sydd yna. Mae e'n holl alluog, yn holl bwerus, yn holl wybodus, a fe yn abal i'n helpu ni. Felly, am hynny, am yr rheswm hynny, awn yn hyderus at ble? At o'r seddfaint y gras, fel y derbyniom drigaredd. Mae yna drigaredd i'w gael. Ac y caffom ras yn gymorth cyfamserol. O nawr i'r amser i'w droi ato. Wel,
Gadewch i ni symud ymlaen yn ail at Ceidwad yr Enaid. Gwrandewch ar y 5 adnod ymlaen. Yr arglwydd yw dy Ceidwad, yr arglwydd yw dy gysgod, a'r dyddau heilaw. Nid deri'r hael y dydd na'r lled y nos, yr arglwydd ath geidw rhag pob drwg, fe a geidw dy Enaid. Dyna chi addewid hyfryd eto. Fe a geidw dy Enaid. Dyna werthfawr yw ein heneidiau. Y mae Enaid mor werthfawr. Mor bwysig yw i ni ddeffro un cyfrifoldeb o ofalu am ein heneidiau ni. A fel Cristnogion nawr, y diffyg mewn gofal dros yr Enaid. Mae yna lot fawr o Cristnogion sydd yn edrych ar ôl i cyrff yn arbennig o dda. Enaid yn siŵr bod digonedd o orffwys yn enwedig ar y Sul, yn enwedig pan mae cwrdd gweddi neu mae cyfarfod pobl ifanc. Maen nhw'n neud yn siŵr bod nhw'n cael digon o orffwys pryd ni. Maen nhw'n neud yn siŵr bod nhw'n cael y bwydydd gorau, maen nhw'n neud yn siŵr bod nhw'n cael y gwyliau gorau, maen nhw'n neud yn siŵr bod nhw'n cael popeth fel ac maen nhw yn ei ddymuno, ond yn esgeluso'r Enaid. Mae'n driennus ond yw os yn Gristnogion yn y lle cyntaf ein bod ni'n euog o hyn. Mae'r Enaid yn werthfawr ond chi sydd ddim yn Gristnogion, na fyddwch chi'n deffro i'ch cyfrifoldeb. Mae ganddoch chi Enaid. A mae'r Enaid yn rhan anfarwol ohono. Nid oes diwedd ein heneidiau, ni all yr Enaid farw, dwi ddim yn gallu. Yr hyn sydd yn ein gwneud ni, dwi ddim yn gallu marw, bydd y corff ddynol yn marw, ond y mae'r rhan ohono, nad yw yn heneidio gwbl, sef yr Enaid. Dyna beth sydd yn anhygol. Ein bod yn teimlo ein cyrff yn heneiddio, nid ydym yn teimlo'n hun yn ein meddyliau nagyn. Ond nid yw'n am brawf o'r Enaid. Ystyriwch hyn, nwedig os ych chi'n hun, ydych chi'n teimlo'n hun. Wrth gwrs, falle bod y cefn yn mynd yn dost. Falle bod y cerdded yn arafu chi, mae'n gallu rhedeg mor gloig yr oeddech chi. Chi'n ffeindio neidio lan y lawr yn anodd. Ond yn y pen, dydych chi ddim yn teimlo dim hun. Chi'n meddwl bod chi'n gallu ac ambell a chi'n anghofio a chi'n brifo. Yn sioc wrth i ni edrych yn y drych. O, dwi'n na'n digwydd ambell waith. Mae'n digwydd i fi'n llawer i amal nawr. Dwi'n mynd i'r drych i falle brwsio gwall neu be bynnag yw neu molchni neu llnau danedd a dwi'n cael sioc ambell waith. Dwi'n meddwl, dwi'n gallu credu fy mod i wedi yn heneiddio gymaint. A meddwl, ble ath y blynyddoedd? Dwi ddim yn teimlo'n hun. Dwi ddim yn sylweddoli fy mod i mor hen a hynny, ac eto mae'r blynyddoedd wedi mynd heibio. Ac i ble athyn nhw. Ond yr heswm dwi ddim yn teimlo felly, mae'r corff yn teimlo'n hun, wrth gwrs i fod e. A mae'n hwynebau ni'n heneiddio. Ond i ni ddim yn teimlo'n wahanol i'r adeg pan oedden ni'n ifanc, gan mae'r Enaid sydd yn anfarwol, dwi ddim yn heneiddio. Mae'n byw am byth. Nag yw yna'n frawychus. Achos mae rhai gofyn y cwestiwn felly. Ble fydd eich Enaid yn treulio tragwyddoldeb? Achos os nad yw'r Enaid yn marw, mae rhaid i ni ofalu am yr Enaid yn does. Llawer pwysicach yw gofalu am yr Enaid, ydyn ni ddim yn esgeluso gofalu am ein cyrff, ond llawer pwysicach yw gofalu am yr Enaid. Mae'r Enaid yn byw hyd beth am tragwyddoldeb. A'r cwestiwn wedyn yw ble fydd yr Enaid yn treulio tragwyddoldeb. Ond dyma'r addewid hyfryd sydd yn y Salm. Mae yna geidwad i'n heneidiau ni. Dyna beth mae'r Salmydd yn dweud. Mae yna geidwad i'r Enaid. Fe a geidw dy Enaid. Dyna'r addewid. Fod yna un sydd wedi dod i'r pwrpas o ofalu, edrych ar ôl, tynged ein heneidiau ni. Mae yna geidwad gwaredwr. Un sydd am ein cadw rhag holl fygythiadau'r gyfraith. Dyna'r cysur, dyna pam mae'r Salm yn dweud, edrychwch tuag at y mynyddoedd, dyrchafwch eich llygaid tuag at y mynyddoedd. Pam mae yna un sydd yn gallu gofalu am dynged yr Enaid. Mae yna un sydd yn ein cadw rhag bygythiadau'r gyfraith. Yr hyn oll sydd yn ein condemnio ni, yr hyn oll sydd yn llenwi'n heneidiau ac euogrwydd a nobaith, ein bod wedi dod mor fyr o ogoniant yw, bod yna un sydd yn abal i'n cysgodi ni rhag digofaint y tad. Dyna'r addewid, mae ei gyfiawnder yn gweiddi allan ein bod yn eog ac yn heiddi cosb, a hynny hi tragwyddoldeb. Ond yna, cawn glywed fod yr Iesu wedi dod i fodloni gofynion y tad.
Fe ddath yr Iesu ac fe gadwodd gyfraith yn llwyr. Na'r beth mae hynny'n ei olygu ni? I'r eog. I'r un sydd dan bwysau eogrwydd pechod. Fe olyga hyn fod y gwaredwr wedi gwneud popeth yn ein lle. Os ych chi yn bryderus yn gwrando nawr, beth yw'r wers fan hyn? Y wers fan hyn yw hyn, fod yr Iesu wedi dod ac wedi gwneud popeth i gadw eich enaid. Wedi gwneud y cyfan? Popeth sydd yn rhaid i ni ei wneud i fodloni gofyniad, ond na allwn. Rhaid i ni fod yn berffaith. Fedrwn ni ddim. I ni wedi cael ein geni yn gyntaf. Anghofiwch eich pechodau. Pidwch â sôn am rheini eto. Mae rhaid i ni fod yn berffaith mwyn bodloni gofynion y tad. Ond heb sôn am y pechodau unigol, i ni wedi methu cyn dechrau unrhyw beth. Achos fe'n genir ni'n bechaduriaid. I ni'n frwnt ac yn eog cyn dechrau. A dyna pam i ni'n pechu. Ac yna i ni'n pechu a phechu a phechu. Ac i ni'n gwrthod yr efengil, ni'n gwrthod Crist, dro ar ôl tro, i ni'n llawn balchder, llawn hunanoldeb, ac yna mae'n pentyrru fel mynyddoedd mawr ond diwe. Ond beth i ni'n dysgu fan hyn? Popeth sydd yn rhaid i ni ei wneud i fodloni'r tad, ac ni allwn, fod yr Iesu wedi ei wneud yn ein lle ni. Yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheulaw. Y mae yn ein hamddiffyn o bob un bygythiad fel y cysgod un o res yr hael. O, mae e fel cysgod. Yr arglwydd yw dy gysgod. Mae'n ein amddiffyn ni. Rhag pob un o fygythiadau'r gyfraith. Adnod 6, nith deri'r hael y dydd na'r lled yn os. Nid a ddewidion gwag yw'r haen, a ddewidion cadarn. Fe fydd yn ein cadw ni rhag pob bygythiad. Yr arglwydd adnod 7, ath geidw rhag pob drwg, fe a geidw dy enaid. Fe fydd yn ein cadw ni yn cadw'r enaid hyd tragwyddoldeb. Ni all yr un drwg gipio ein henaid. Unwaith y mae yn ddiogel yn Grist. Dyna un yw Iesu Grist. Dyna'r gwaredwr, dyna'r arglwydd. Ni all yr un drwg ein cipio o'i ofal e. Nid hyd yn oed yn yr eiliad olaf. Beth bynnag ei sybrydion o amheuon. Dyw e ddim yn bosib. Dyna pa mor gadarn yw'r efengil. Fel mae'r emynydd yn dweud, dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth hi. Ond ymddiriedaf yn fy niw mae'r afael sicrafri. Cyfamo Dyw a'i arfaith gref yn gadarn sydd o'm ti. Anghyfnewidiol ydyw ef, mae'r afael sicrafri. Beiau mawrion, rif y dail, a grym ei ogrwyd di. Iawn ac ei reolaeth Crist yw'r sail, mae'r afael sicrafri. Fy ngobaith mewn trigaredd rad, fel angor deil yn gri, a diogel wyf yn llaw fy nhad, mae'r afael sicrafri. Rhagluniaeth fawr yn ef, o'm plaid ei holl o lwynion tri, a gorau'r môr pe byddai rhaid, mae'r afael sicrafri. Cafloeddio conquest yn y man, pob gelyn draw a phi. Canser nad ydw i fi ond gwan, mae'r afael sicrafri. Dyna i chi addewidion, dyna chi gadernid, dyna chi sicrwydd, mae gennym ni fan hyn ceidwad cadarn, mae gennym ni geidwad yr enaid, a dyna chi lle diogel i'r enaid i fod yng ngofal yr arglwydd, a mae'n ein cadw ni'n saff, pan yn dod at Grist, pan yn dod at droed y groes. Pan yn derbyn y golchiad sydd yn ei waedef, pan yn pwyso'n llwyr arno fe, ddim yn pwyso ar eich gweithredoedd da, ar eich ymdrechion chi, ond pan ych chi'n pwyso ar Grist yn unig ac yn llwyr, dyna chi le diogel. Wel, yn drydydd ac yn olaf, ceidwad tragwyddol. Adnod 3 a 4 yn gyntaf. Ni ad e fe i droed lithro, ac ni hina dy geidwad wele, ni hina, ac ni chwsg ceidwad Israel. Hynny yw, dwi'n byth yn cysgu, dwi'n byth yn hino. Ni fydd traed y sawl sydd wedi dod at Grist, y sawl sydd wedi dyrchafu ei golygon tuag ato ef. Ni fydd rhain yn llithro, ni syrthiant i ffwrdd o gadwedigaeth, gan bod ei traed wedi gosod ar graig yr oesoedd. Dyna pam does dim llithro. Chi'n gwybod beth mae fel pan chi'n sefyll ar rhywbeth simsan llithrig. Mae'n anwastad, chi ddim yn siŵr os chi'n saff a chi'n mynd i syrthio. Ond nid felly, ar graig yr oesoedd, does dim llithro, does dim syrthio, i chi'n gadarn yn eich lle,
I chi wedi dod a phwyso ar Grist, a mae'r Ysbryd Glân wedi gosod chi ar y graig yma. Yr un tragwyddol yma, ar yr arglwydd Iesu Grist. Nid oes lle cadarnach, ni all ddim byd symud yr Enaid o gadernid Ceidwad yr Enaid. A nod oedd yr arglwydd a geidwyd y fynediad a thyfodiad o'r pryd hwn hyd yn dra gywyd yna chi a ddewyd. Am dragwyddoldeb, am ddiweddglo i'r Salm. Yna ddewyd trwy taith bywyd, drwy'r berer undod yma. A mae'r addewid i'n cadw ni trwy'r berer undod o fywyd. Ond hefyd mae'n addewid i'r ceisiwr yn diwedd. Fe fydd yn ein cadw o'r eiliad y cawn fynedfa i'w deyrnas. Yr eiliad i ni'n dod i gredu. Yr eiliad y do'n ni o leini i dywyllwch. Fe fydd yn ein cadw ni tan y byddwn yn gadael y byd o amser yma ac yn camu i fyd tragwyddoldeb i'r nefoedd. Dyna'r addewid. Yr arglwydd a geidwyd y fynediad a thyfodiad o'r pryd hwn hyd yn dragwydd. Mae'n addewid i'r un sydd yn ceisio o'r eiliad i dod yn Gristion fe fyddyd i'n saff hyd byth unwaith yn Gristion hyd tragwyddoldeb. Does dim byd gall neb wneud, does dim sibrwd gall yr un drwg i'w wneud, ni all gipio'r Enaid to. O fe all niweidio yn proffes ni, fe all e peri fod ni'n syrthio, mae rhaid ni fod yn ofalus, ond o ran sicrwydd cadwedigaeth mae'n gadarn yn ei le. I ni'n Gristion am byth. Ioan 17 adnod 12, tra fîm gyda hwynt yn y byd, mi ai cedwais yn dy enw. Yr rhai aroddais di mi a gedwais, ac ni chollwyd i ohonynt, ond mab y golledigaeth, fel y cyflawnyd yr ysgrythyr. Ac ni chollwyd ohonynt. Mae'n ein cadw ni yn ddiogel hyd tragwyddoldeb. Fe'n ceidw tan bydd ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg. Dyna'r addewid. Pan y cawn dreulio tragwyddoldeb yn ei gwmni. Dyna chi gyngor i'r ceisiwr felly. Dyna chi hwb i'r ceisiwr. Dyna chi'r her i'r angredadyn sy'n gwrthryfela i chi'n colli allan ar y pethau yma i gyd. Mae'n ni'n galw arnoch chi, dyrchafwch eich llygaid, bydreddu'r byd yma. Mae yna obaith i'w gael, ond os ych chi'n ceisio, os ych chi'n mynd trwy bwlch yr argyhoeddiad, wel dyma'r cyngor. Tra fod yr arglwydd yn agos, ger wrth law, galwch arno. Dyrchafaf fy llygaid i'r mynyddoedd, o'r lle y daw fy nghymorth. Fy nghymorth a ddaw, o ble? Dwi ddim yn mynd i ddod o unlle arall. Dim ond o un lle gall eich cymorth ddod. Fy nghymorth a ddaw orddi wrth yr arglwydd, yr hwn a wnaeth nefoedd a der. Dowch at yr arglwydd Iesu tra bod yn agos, tra fod na gyfle. Mae na faddeuant i'w gael, mae na drigaredd i'w gael, mae na geidwad i'ch Enaid i'w gael. Fe fydd yn gofalu am eich Enaid hyd tragwyddoldeb. Fe fydd yn eich golchi chi'n lan, fe fydd yn golchi chi'n wynach na'r eira, fe fydd yn maddau'r cyfan. Fydd yn rhoi heddwch cydwybod i chi a heddwch a diw. Felly dyrchafwch eich llygaid i'r mynyddoedd o'r lle y daw fy nghymorth. Gadewch i ni weddio. A nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.